الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. رب يسر ولا تعسر، إنك ميسر كل أمر عسير. بسم الله الرحمن الرحيم. Нилъеца цӀунун какил арканазул. Ункъо рукну бицана, ункъабилеб рукну, такрар гьабила, тӀоцебе. Аллагьу акбар, ракӀалъ, тӀоцебесеб ният буго, ракӀалъ как базе къасд гьаби. КӀиабилеб рукну буго, Аллагьу акбар аби, ният гьабиялда хурхун, лъабабилеб рукну буго, хӀалкӀолев чи вугони вахъун чӀей, ункъабилеб рукну буго, алхӀам цӀали, гъолъул рукӀине кколелъун ругел хӀурупазул хӀакъалги кьун. Гьанже ирга щун буго щуабилеб рукнуялде, гьеб цӀалилаха. Щуабилеб рукну рукугӀалде ин буго, жиндир кӀиябго кверги накабазда лъун, жиндир мугъги бетӀерги хъарщи гӀадин битӀизе гьабун, накабиги рахъун чӀезе гьарун, накабиги хӀатӀалги рокьобалъул къадаралъ цоцазаса рикӀкӀад гьарун. Как бухьунеб мехалъ гӀадин, квералги эхеде рорхун. Аллагьу акбар абулеб мехалъ гӀадин, квералги рорхун. Ина рукугӀалдеги. Аллагьу акбаралдаги, кверал рорхиялдаги байбихьиги кӀиябго цадахъ ккезе гьабила. Гъежалда данде ритӀараб мехалъ гӀодове къулила. Анлъго алифалъул къадаралъ Аллагьу абун, Аллагьуялъул ламги цӀан, жив чӀолеб бакӀалде акбар лъугӀизе гьабила. Цинги лъабцӀул «СубхӀана раббиял гӀазим ва бихӀамдигьи» абила. Цо нухалъ абун тезе карагьатаб буго. Гьанже бихьизабизе ккела. РукугӀалде, алхӀам цӀалун лъугӀараб мехалъ, рукугӀалде унаго, цинги нилъеца абуна, эхетараб мехалъги рокьобалъул къадарги кӀиябго бохалда гьоркьор тун эхетилила чи, цинги гъобго къагӀидалда гӀодове къулулеб мехалъ, алхӀамги суратги цӀалун бахъараб мехалъ, Аллагьу акбарги абун гӀодове къулила, гӀодове къулиялъул Аллагьу акбар абиги, кверал рорхиги цадахъ ккезабила. Аллагьу акбар абун. Гьанже гьаб рукугӀалде араб мехалъ, кӀиябго гъолхъатги накабазда цун, килщал рукӀине ккола бохдузда параллельно гӀодор ритӀун. ГӀодор ритӀун ругони, къиблаялде руссаралъун рикӀкӀуна гьал. Яги гьадинса, яги гьадинса ругони, гьал къиблаялде рукӀаралъун рукӀунаро. Суннатаб буго гьадин кверал гӀодоре гьаб кӀиябго рицӀи махӀвал бохалда параллельно гӀодор рукӀине. Гьанже мугъги габурги битӀизабила. Мугъ цо-цо чагӀи цинги гьадин къулун уна, цӀакъ гӀодор къулун, гъодин къулизе гьечӀо. Суждаялда буго рукугӀал, рохул къотӀи бетӀераласе эхедегӀан букӀине бихьизабун. Цинги рукугӀалда габурги мугъги битӀизабила. Гьанже гьаб жо битӀи хӀасуллъизе ккани, бетӀер дализе биччаларо, яги цӀикӀкӀун эхеде борхиларо. Гьадин чӀела, цинги кӀиябго бералъул балагьиги кӀиябго бохалда гьоркьобе букӀин гьабалда. РукугӀалда вугеб моменталъ. Гьеб жо буго гьениб цӀунизе кколеб жо. Гьанже гъове щвараб мехалъ лъабго нухалъ «СубхӀана раббиял гӀазим ва бихӀамдигьи» абила, цинги живго цохӀо вугев чияс цӀикӀкӀинабизе бегьула 11-ялде щвезегӀан «СубхӀана раббиял гӀазим». Цинги хадуб цӀалулеб дугӀа буго гъоб бакӀалда, гьагъаб дугӀаги живго цохӀо вугев чияс гурого, жамагӀаталъе имамлъи гьабулев чиясе ихтияр кьоларо, нахъа ругел чагӀазе халалъи гьабулеб букӀиналъ, гъоб яги лъабгоялдаса тасбихӀатал цӀикӀкӀинаризе, яги хадуб букӀунеб дугӀа цӀализе. Гьанже кверал рорхиги гъоб как бухьиналъул, Аллагьу акбаралъул букӀараб къагӀидалда, гьаб кӀиябго гӀундузда данбитӀулеб куцалда нахъе борхун, гьедин рорхила, квералги гӀодове унеб мехалъ, рукугӀалде унеб мехалъ. Анлъабилеб рукну игӀтидал буго. Щиб жоха кколеб игӀтидал? Гьебги рукугӀалдаса ворхи буго. Эхеде ворхулеб мехалъ, квералги эхеде рорхила, эхеде ворхиялда байбихьиги, кверал рорхиялда байбихьиги цадахъ букӀина. ЛъугӀиги цадахъ ккезе гьабила. Эхеде ворхиялда аскӀов абила, «СамигӀаллагьу лиман хӀамидагь» абун. ТӀаде ворхун вачӀине мехалъ абила, «СамигӀаллагьу лиман хӀамидагь» абун. Цинги вахъун чӀараб мехалъ абила, «Раббана лакал хӀамду, милъас самавати ва милъал арди ва милъа ма шиъта мин шайъин багӀду» абураб дугӀа буго суннатаб. Гьанже тӀубараб лъалей гьечӀони, «Раббана лакал хӀамду» абунаниги гӀела. Эхеде ворхун вачӀине мехалъ, «СамигӀаллагьу лиман хӀамида», битӀун вахъун чӀараб мехалъ, цинги «Раббана лакал хӀамду». Живго цохӀо вугони, яги нахъа ругел чагӀи разилъанани, гьабги тӀаде цӀикӀкӀине гьабила, цо дугӀа буха, гъов дугӀаги цӀикӀкӀине гьабила. Цинги магьдина суннатаб буго рогьалил как бугони. Рогьалил какалъул кӀиабилеб ракагӀат бугонани, магьдина суннатаб буго. Гъов цӀалул магьдина гьаниб цӀалиларо, гьанже цоги-цогидаб бакӀалда, гъоб магьдинаялъулги буго гьадинаб къагӀида. Имамас магьдина цӀалулеб мехалъ нахъа ругел чияз амин абила. «Аллагьумма гьдини», ялъуни «Аллагьумма гьдина фиман гьадайт» абун имамас абураб мехалъ амин абила гъоз, «Фа иннака такъди ва ла юкъда гӀалайка» абураб бакӀалде щвезегӀан. Гъове щвараб мехалъ имамасда цадахъ цӀалила. Гьанже свалат битӀиларищха ахиралда? Аварагасда битӀулеб свалат, гьебги дугӀа буго, гъолъиеги амин абила, «Я Раббана гъфир вархӀам ва анта хайру рахӀиминалъеги амин абила. Гьанже гьагъаб магьдина, гьаб бакӀалда бицинчӀого гӀоларо гъоб, магьдина рогьалил какалъеги, Рамазан моцӀалъул бащалъи ун хадусала кӀиабилеб бащалъиялъул, цинги витруялдаги буго суннатул муаккада. Жиб танани, сагьвилъиялъул сужда гьабизе кколеб. ХутӀараб бакӀалда, мисалалъе, рузманалда хадуб цӀалула балагьал нахъе чӀваялъе, ялъуни бакъ бухӀараб мехалъ цӀалула магьдина, цинги цӀад баялъе, цинги гъодин цӀалулел магьдинабазе гъозие сужда гьабизе гьечӀо. Цо-цо чагӀаз гьабула гъоб, цад рузманалда хадуб имамас сужда танани магьдина, гъолъие сужда гьабизе гьечӀо. Гьанже гъоб тӀаде ворхулеб къагӀида бихьизабила гьанжеги, гьанже абаралда рукугӀалда чӀун вуго гьачи, гьаниса тӀаде ворхинги, кверал рорхиги, цинги цадахъ ккезабила, «СамигӀаллагьу лиман хӀамидагь». ТӀаде ворхиги, кверал абаралде щвеги цадахъ лъугӀила. Гьанже гьанже гӀодой алгечан, «Раббана лакал хӀамду». ТӀаде вахъараб мехалъ абизе буго, «Раббана лакал хӀамду милъас самавати ва милъал арди ва милъа ма шиъта мин шайин багӀду» абураб, цинги гьани абизе буго гъоб, цинги гъоб, гьадаб бакӀалда нилъеда лъазе кколеб жо буго, гьаб рукугӀалде араб бакӀалдаги, «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун тӀаде ворхараб игӀтидалалдаги, «СубхӀаналлагь» абулеб къадаралъ чӀей, цо-цо имамзабаз абулеб буго, рукнуялъул шартӀ бугила. Цо-цо имамзабаз абулеб буго, рукну бугила. Кин абунаниги гьагъаб бакӀалда эхет, «СубхӀаналлагь» абулеб къадаралъ гӀаги лъалхъичӀого чи анани, гъосул как бегьуларо. Цо чагӀаз букӀуна къагӀида, рукугӀ камилго гьабула, гӀемерисел хирал чагӀаз тӀаде рахъун рачӀунаго, гӀодове уна досал нахъвуссун. Гьадаб жоялъ как хвезабула. Анкьабилеб рукну кӀицӀул сужда гьаби буго. Гьелъул шартӀги хӀалхьезе чӀей буго. Нодоги, накабиги, жаниса квералги, жаниса хӀатӀил килщалги гӀодор хъвайги буго. Ва субхӀаналлагь къадар чӀезе ккола, анкьго лага буго нилъее сужда гьабизе бихьизабураб. Нодо, кӀиябго жаниса квер, кӀиябго наку, кӀиябго хӀетӀиялъул килщазул жанис гъоркьияб рахъ. Цо-цо чагӀаз гьадинлъун тола. Ялъуни кодоросунги сужда гьабулел чагӀи рихьула. Гъодин бегьуларо. Гьаб хӀетӀиялъул гъоркьияб рахъ, килщазул гъоркьияб рахъ буго суждаялъе бихьизабураб. Яги гьаб тӀасияб рахъ цунги сужда лъугьунаро. Кодобосунги сужда бегьуларо цониги. Гьагъаб анкьабго сужда лагаялда буго сужда гьабизе бихьизабун. Гьанже цоги гьезул багӀадниги, гьаб рехсараб анкьабго бакӀалъул багӀадниги гӀодоб хъвачӀони как бегьуларо. Цоги буго гьанже тамахаб жо, мачалка гӀадинаб цӀакъго тамахаб жоялда жаниб тӀад сужда гьабулеб бугонани, жиндир нодоялъул бакӀлъи сужда гьабулеб бакӀалда лъазе гьабизеги ккела. Цоги шартӀ буго гъолъе, сужда гурелъе гӀоло гӀодов нодо чӀвангутӀиги буго шартӀ. Гьай, мисалалъе, гьадинго вортун унечи ва гӀодов канани, гъоба нодоцун «СубхӀана раббиял гӀазим ва бихӀамдигьи» абун тани, гъосул сужда лъугьунаро, цинги суждаялде ине къасдалда, дова тӀаса гӀодовего суждаялде ине къасдалда вугине, къасд бугине ккола гъосул. Гьаб нахъияб шартӀ, Гьанже гъоб сужда гьабиялъе гӀоло шартӀ къасдалда гӀодове ин, гьеб шартӀ буго рукугӀалъеги игӀтидалалъеги гьезиги шартӀ. Масала, мисал хъвалев вугасани, игӀтидалалда вугев чи гӀодов ккани, ккаралъунго лъусанго сужда гьабизе бегьуларо, тӀадеги вахъун цӀидасан сужда гьабиялъул къасдалда гӀодов къулизе ккела. Гьанже цоги шартӀ буго гъолъул, жиндир суждаялъул бетӀераб рахъ нахъияб рахъалдаса гӀодобегӀан букӀинеги ккола. Мисалалъе, лабала бакӀалда, гъоркьа тӀаде лабала бакӀалда сужда гьабулеб бугони, чияс как балеб бугони, нодо гӀодов цураб мехалъ, бетӀералъул рахъ рохъ къотӀиялдасаги эхедегӀан кколеб бугонани, гъосул сужда лъугьунаро. Суждаялъул шартӀ буго бетӀер гӀодобегӀан букӀин, рохъ къотӀи эхедегӀан букӀин. Гьаб суждаялда бугеб шартӀ буго гъолда. Интикасли абула гъолда. КӀиябго бащалъаниги сужда бегьуларо. БитӀун кканани, гьанже лабала бакӀалда вукӀун битӀун ккананиги, габурги бетӀерги гьебмехалги бегьуларо. ШартӀ ккана рохал къотӀи эхедегӀан букӀин. Жинда барччараб, жив вагъаригун багъарулеб жоялдаги сужда бегьуларо. Мисалалъе, жив вагъаранщинахъе жиндаго тӀад ретӀараб жо буго, мисалалъе, тӀад ретӀараб тӀингъил рагӀалалда, ялъуни тӀад бугеб гӀабаялъул рагӀалалда тӀад чӀвалеб буго нодо. Ав вагъарараб мехалъ цадахъ багъарулеб жо. Ялъуни цо чияс бараб, габуни бараб шарф букӀине бегьула. Гъожоял тӀад сужда бегьуларо. Гьанже бичӀчӀана гури суждаялъул гъожал. Гьанже гьалъул къагӀидаги буго, суждаялде унеб мехалъ, суннатаб къагӀида буго, гӀажизав гурев чиясе, игӀтидал гьабун хадусал тӀоцебе кӀиябго наку гӀодо чӀвай, хадуб кӀиябго квер чӀвай, хадуб нодо чӀвай. Нодоялъ цадахъ мегӀерги. МегӀер чӀвазе суннатаб гуро гьечӀо, цинги нодо чӀвазе паризаяб буго. Гьанже гьалда гьоркьобги цӀакъго тӀирхъун вукӀинаро, цинги гьагъаб кӀиябго хӀетӀиялда гьоркьор тарай гӀадинаб манзил тела гъобаги, кӀиябго квералда гьоркьобги тела, кӀиябго кверги, кӀиябго гъажалда данбитӀун лъезе, гьебги суннатаб буго. Суждаялъул суннатал жал. ТӀоцебе кӀиябго, ан бицунеб хъван буго. ТӀоцебе кӀиябго наку гӀодоб лъела, цинги кверал лъела, цинги нодо мегӀер лъела. МегӀер гӀодоб лъечӀого тезе карагьатаб буго, нодоги цун мегӀер цучӀого тезе карагьатаб буго. Гьаб тартиб тезеги карагьатаб буго, гьаб бихьизабураб порядок, цин нак гьаби, хадуб кӀиябго квер, хадуб нодо мегӀер, гьаб порядок хвезабизе карагьатаб буго. КӀиябго хӀатӀида гьоркьоб рокьобалъул къадарги тела. Бихьинчи гьодорго вукӀина сужда-рукугӀалъулъ, чӀужугӀадан къан йикӀина. Жиндир, мисалалъе, гъов бихьинчияс сужда гьабураб мехалъ, гьаб суждалда араб мехалъ, гьаб чехь мачӀалда базабун, кӀиябго рукь гьаниб хьалбалда цун гьабизе гьечӀо. Я, гьанже гъос щиб гьабизе кколеб? Рагьун вукӀине ккола, гьодор вукӀине ккола бихьинчи. ЧӀужугӀадан йигони, чӀужугӀаданалъе кӀиябго хӀетӀеги данцвезе, кӀиябго накуги данцвезе. Цинги гъос суждалда унеб мехалъ, гьаб керенги мачӀалда цун, кӀиябго рукьги данде къан, гьадин къан йикӀине чӀужугӀаданалъе суннатаб буго, бихьинчиясе рагьун, свободно вукӀине суннатаб буго. Жиндир квералги гъуждуда данде ритӀун, дандеги къан, къиблаялдеги руссине гьарун лъела. Гъобго къайдалъ килщалги данде ритӀизарун, къиблаялде битӀун церехун гьадин лъечӀого, гьадин лъечӀого, церехун килщалги руссинарун, гьедин гьелги лъела. Цинги «СубхӀана раббиял аъла ва бихӀамдигьи» абила лъабцӀул, ялъуни 11-йиде щвезегӀан. Амма цо абун тезе карагьатаб буго. Лъабго нухалъ абизе буго, гъобго къайда доб рукугӀалъулъ букӀараб шартӀ букӀуна гьанибги, нахъа ругел чагӀи рази ругонани, яги живго цохӀо вугонани гурого, гъос лъабгоялдаса цӀикӀкӀинабизе ихтияр букӀунаро гъос имамасе, карагьатаб буго. Живго цохӀо вугони я нахъа ругел чагӀи разилъани, гьаб абизеги суннатаб буго, хадуб суждаялде бихьизабураб дугӀаги буха. Микьабилеб рукну кӀиябго суждаялда гьоркьов гӀодов чӀей буго. Гьаб рукнуги игӀтидалги жоделъ регьарал азкарал гьаризегӀан къадаралдаса цӀикӀкӀине гьаруни, как батӀуллъула. Гъол руго къокъа рукнабийил авлазда игӀтидалги кӀиябго суждаялда гьоркьов гӀодов чӀейги. Гьаб бихьизабураб дугӀа буго гъоба, цинги гъолдасаги гъол халат гьаризе гьарунани как хола. Гьагъаб кӀиябго суждаялда гьоркьов гӀодов чӀараб мехалъ, ифтирашалда чӀезеги суннатаб буго. Щиб жо кколеб ифтираш? Гьебги ккола кваранаб хӀетӀеги бахъун чӀезе гьабун, килщалги къиблаялде руссине гьарун, квегӀаб хӀетӀеги бегизе гьабун, хӀатӀил хинкӀалда тӀад рохо къотӀиги лъун гӀодов чӀей. Кваранаб хӀетӀе, гьанже Эхетизабуна квегӀ бегизеги абун гьалда тӀад, гьалъул хӀатӀихъинги гьалда тӀад гӀодов чӀей. Гьеб жо буго ифтирашил абулеб жо. Гьеб ккола суннатаб жо. Гьеб суннатаб буго кӀиябго суждаялда гьоркьобги авалаб атахӀиятуялдаги. Суннатаб буго гьеб. Цинги жилсатул истирахӀатил абула, цинги кӀиябго суждаги гьабун тӀаде вахъунеб мехалъ гьенибги буго гьебго суннатаб. Бегьула, бегьула. Гьоркьоб суал кьезе ккола, цогиязеги пайда букӀуна кутакалда. اللهم اغفر لي وارحمني وارزقني واهدني وعافني абураб жо абизе кколеб гьечӀо, буги. Гьоб суннатаб буго абизе. Суннатаб иш буго? Гьоб суннатаб буго, гъолдасе цӀикӀкӀин, гьеб бихьизабураб дугӀа буго гьебха. Гьелдасе цӀикӀкӀинабун, цӀикӀкӀун заманаялъ, гьеб абулелъе цӀикӀкӀун заманаялъ чӀезе буго, чӀанани как холел абулеб буго. Амма субхӀаналлагь абулеб къадаралъ гьаги чӀечӀого вукӀаниги хола как. Магьдина мазгьабалда фариза кинги гьечӀо. Цониги мазгьабалда Магьдина фаризаяб гьечӀо. Рамазан моцӀалъул ахирисеб витруялдаги ккела. Рамазан моцӀалъ цӀалуларищха, моцӀ бащалъул хадуб салат. Жиндир кӀиябго кверги накабазда гӀагарлъухъ лъела. Данде килщалги къан къиблаялдаги ритӀун, гьаб кӀиябго суждаялда гьоркьоб гӀадинаб хӀал ккезе чӀей, кинабго жиндаса эхеде рахъунеб суждаялда хадубги суннатаб буго. Гьанже гъоб кӀиго суждаги гьабун, авалаб ракагӀат гьабун хадусала яги лъабаб ракагӀат гьабун хадусала, кӀиго суждаги гьабун тӀаде вахъунеб мехалъ, гьадин кӀиябго сужда гьоркьоб гӀодов чӀун гьадин гьаб бакӀалда рахӀатги гьабун, суждалдаса гьаниги вахъун, хадуб гьаниса Аллагьу акбар абун, квералги чӀван гьадин вахъизе суннатаб буго, хасго гӀажизал чагӀазе кумек букӀуна гъолъул, гӀолохъанчиниги ХӀанафил имамас мазгьабалда бугеб гӀадин партӀун вахъизе бегьула. Лъеца атахӀият цӀалулеб гӀадин гӀодовги чӀана, хадув гьаниса кверги гӀодов чӀан, хадув вахъана тӀаде. ИчӀабилеб рукну аттахӀияту цӀали буго. АнцӀабилеб рукну аттахӀиятуялда хадуб, ахирисеб аттахӀиятуялда хадуб аварагасде салат битӀи буго. 11-абилеб рукну буго гъоб кӀиябго цӀализе гӀодов чӀей. ГӀодов чӀун гурого эхетун бегьуларо гъоб аттахӀият цӀализе гӀодов чӀезе бажарулев чияс. Мисал, цо чи вукӀине вугьула, эхетун гурого гӀодов чӀезе кӀоларев унти бугев чи. Гъос эхетун рукугӀалъеги сужудалъеги ишара гьабун бала как. Вахъун чӀезе кӀоларев чияс гӀодов чӀун баларищха как? Гьедин балеб гӀадин гъов вахъун чӀун гурого гӀодов чӀезе кӀоларев унти бугев чияс эхетун бала гъос рукугӀ-сужудалъе ишара гьабула. Гьанже гӀодов чӀезе кӀолев чиясе цинги гӀодовги аттахӀияту цӀализеги, аттахӀиятуялда хадуб бугеб аварагасде битӀулеб гьагъаб салават битӀизеги гӀодов чӀезе рукну буго, гьиб танани как холеб. Цебесеб аттахӀияту бугони, доб цебе бицун араб ифтирашалда вукӀина, авалаб аттахӀияту жиндаса салам кьолареб аттахӀияту бугони, доб кӀиябго суждаялда гьоркьоб гӀадин, кваранаб хӀетӀеги эхетизабун, квегӀаб хӀетӀеялда тӀад гӀодовги чӀун гӀодов чӀезе суннатаб буго. Нахъияб аттахӀияту бугони, таваррукалда чӀела. Гьаниб таваррук щиб жо кколеб? Салам кьолеб аттахӀиятуялда таваррукалда чӀела, гьебги кваранаб хӀетӀе бахъун чӀезе гьабун, жаниса килщалги гӀодор цузе гьарун, къиблаялдеги руссине гьарун, квегӀаб хӀетӀеги кваранаб рахъалде баккизе гьабун, рохо къотӀиги квегӀаб рахъалда гӀодобе биччан чӀей буго. Гьанже гьеб жо бихьизабила абсалъ, салам кьолеб аттахӀияту бугони бажарулев чиясе бугеб жо буго гьаб, мисалалъе, ругьунав гурев чиясул цо какдаса отвлекать гьавулеб гӀадинаб жо букӀуна гьаб, цинги захӀматалъ цо унтулеб бакӀалъ тун гьале гьадин гӀодов чӀей буго гьаб жо. Гьаб хӀетӀеги гьаниса къотӀи баккизабун, цинги гьадин чӀей буго гьаб. Ифтираш гьеб буго салам кьолеб, жинда хадуб сагьвилъиялъул сужда гьабизе гьечӀеб аттахӀиятуялда цинги чӀезе суннатаб къагӀида буго. ГьечӀо, гьечӀо, суннатаб буго гьадин чӀезе. Гьаниб мисалалъе цо чи вукӀине вугьула, гьадин чӀезе бажаруларо, гьадин чӀараб мехалъ унтун, цинги ругьунав гурев чиясе захӀматаб буго, гьаб бакӀ унтула, гьаниса унтула, вегу ортун вугила ккола. Гьанже гъоб какдаса отвлекать гьавулев вугони, хӀузур хвезавулев вугони, цӀалулеб жоялда пикри унеб гьечӀони, гъосе гъодин чӀеялдасаги ифтирашал чӀезе лъикӀаги буго. Гъодинаб моменталги учитывать гьаризе ккола. Руччабазе цинги гъозиги буго, бажарулев вугони. Гъобго жо гъози букӀун, гьалъул хӀукму батӀияб гьечӀо. Гьаб къан вукӀунеб жо буго абги. Руччабазе какилъ бихьинасасе батӀияб жо буго, кинабниги бихьинчи рукугӀ-сужудалда киса-кивего гьодорго вукӀуна, мисалалъе, гӀатӀидго вукӀине бихьизабун буго. Квере рохулеб мехалъ, Аллагьу акбар аб гьаниб гӀундузда данбитӀун квере рохизе суннатаб буго. Гьале гьаб жо чӀужугӀаданалъе квере рохулеб мехалъ каранде рорхун тела, рагьун йикӀинчӀо йикӀине, цинги рукугӀ-сужудалдаги аттахӀияталдаги къан йикӀина. Гъоб, гьаб как бухьаралдаса салам кьезегӀан, гьаб кваранаб хӀетӀеялъул бур тӀинкилищ гьечӀищ? Гьаб багъаризабичӀого чӀезе суннат гьабун нилъее. А багъаризабизе кколаро, нилъеца бихьизабулеб суннатаб къагӀида цӀунлеб бугони. Мисалалъе, как бухьун вахъун чӀана, суждаялдаги гьаб гьадин букӀунеб буго. Суждаялъ аттахӀиятул цӀалулеб мехалъги гъодин букӀунаб хӀетӀе. Салам кьунеб мехалъ таваррукал чӀолеб гъодин букӀунаб хӀетӀе. Гьагъаб бур тӀинкилищ багъаризабичӀого чӀезе суннат гьабун нилъее как бухьараса салам кьезе. Щуябго цуйзабизе кколаро, цониги килищалъул цо гьитӀинабниги бакӀ цуйзабуни гӀоло. Нодо багъариялъул къварилъи гьечӀо, нодо суждаялда гьанже гъоба бицинчӀо хутӀана, нодо гьоркьобе рас ккун бугонани, нодоялда, ялъунани гьоркьобе гьадин мисалда такъия ккун буго. Ккун бугон бегьуларо, нодоялъул гьан цузе ккола сужда гьабулеб бакӀалда гӀодо. Йиго нодо гъобаса багъарулин къварилъи гьечӀо. Гьоркьоб мисалалъе гьелъун цо чӀимих ккани гьоркьобе, нодо ракьалда цузе биччалареб. Гьанже гъолъулги къварилъи букӀуна, нодоялдаги цузе гьечӀо. Гъода гьаб мисалалъе, гьагидиялда тӀаде рехун гьаб мисалалъе гьаб подушка. КъвакӀара жоги гьажуялда тӀадги гьабизе гьо. Гьев къварилъи букӀунаро. Гьаб, гьаниб мисал тамаха мачалка гӀадина жо бугони гьаб жо гьаб мисалалъе. Алда тӀаде нилъер бетӀералъул тӀубан бакӀлъи биччазе ккола гьанилъ. Гьаб сужда гьабулеб бакӀалда биччазе ккола гьаб гӀодо цузе. Амма сагьвилъиялъул сужда гьабизе бугони, нахъиялдаги ифтираш гьабила. Гьаб нилъеца бицана гьаб жо. Цинги кӀиябго квер накабазда лъела, кваранаб дандекъан чӀикӀарулеб килищги биччан тун. Гьелъул бищун нахъияб гьодалда гъоркь буртӀин килщил бетӀерги лъун. Гьанже кӀиябго кверги накаб рагӀалда лъела, кваранаб квералъул килщал данде къала, чӀикӀарулеб килищ абула гьаб тасбихӀ гьабулеб, субхӀаналлагь абулеб килищ хутӀизегӀан, хутӀараб килищалги данде къан, гьанже гьалъул гьодалда гьаб бакӀалда гъоркьа гьаб килищги лъун, буртӀин килищги гьаниб гъоркьа лъун. Гьаб букӀуна, мисалалъе, гӀараб хатӀа, тӀохуда хъван букӀуна, гӀараб лъабил гьаниб цевехунги, щуил гьанихунги кколеб куцалдала букӀуна. Гьадин лъейила аб. Гьаб килищ къиблаялде руссинарун лъела гьабго къайдалъ. Гьаб нилъеда битӀун, нилъ русун къиблаялдехун ритӀун ругеб мех буго, къиблаялде нилъер килщал русараб заман. Гьадин лъечӀого, гьадин лъела уги. Цинги иллаллагь абураб мехалъ эхеде борхила. ТӀаде вахъинегӀан яги салам кьезегӀан борхунги тела. Гьаб «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь» абулеб мехалъ, гьаб килищги борхила, борхулеб мехалъ гъолъухъ балагьизеги суннат гьабун нилъее. Гьанже гьаб «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь» абулеб мехалъ гьаб килищги борхани, гъолъухъги балагьанани, цинги нилъер ункъо жоялъ Аллагь цо гьавиялде ишара гьабулеб буго. КӀалалъ, мацӀалъ «Иллаллагь», Аллагь гурого хӀакъа магӀбуд гьечӀила абулеб мехалъги, ракӀ, гъолда тӀаде къо ракӀалъги, цинги гъоб борхараб килщицаги, гъолъухъ балагьараб беразги. Гьаб Аллагь гурого хӀакъа магӀбуд гьечӀила абураб магӀна кьола. Гьагъаб дугъизабизе гьечӀо, гъоб жиндирго бугге хӀалал тезе буго, расслабленно борхизе буго. Гьадин эхеде борхизе, ялъуни кьабизабизе гьечӀо. Эхеде гьадин борхун тезе, гьеб буго суннатаб къайда. Дугъизеги гьабичӀого, цо дагьаб гурун гӀадин унари, расслабленно гьадин тезе буго. Хадуб салам кьоле аттахӀият бугони салам кьезегӀан, тӀаде цоги ракагӀат гьабулеб кӀиабилеб, авал аттахӀият бугони лъабабго ракагӀат, лъабабилеб ункъабилеб ракагӀаталде вахъун вугони тӀаде вахъинегӀан. Эхеде борхулеб мехалъ гьелде балагьизеги суннатаб буго. Гъоркь бахчун бугониги тӀаде балагьи. Мисалалъе, цо тӀимгъида, ялъунани цо палашалда гъоркьа бугони гъоб, гьеб мехалъ гъолда тӀаде балагьунги балагьилила гъолъухъ. Цинги АтахӀияту цӀалулев, атахӀияталъул алхӀамалъулги, цебесеб дарсида алхӀамалъулги магӀна бицун букӀана, гьанже атахӀияталъулги магӀна хъван бугоани. Ат-тахӀияту киналниги рагӀиятаз, халкъаз жодор ханзабазе гьабулеб кӀодолъаби, ал-мубаракату жал цӀубарал, ас-салавату ралел какал, ат-тӀайибату лъикӀал гӀамалал, лиллагьи Аллагьасе руго. Лъица, щив чияс щиб кӀодолъи, тӀадегӀанлъи щиб бакӀалда лъие гьабун батаниги, Аллагьасе буго, тӀокӀ батӀияв чиясе букӀунареб кӀодолъи. Ассаламу, балагьазаса вацӀцӀалъи цӀунараб салам, гӀалайка, дуда рещтӀаги, айюгьан набию, я гьав МухӀаммад авараг, ва рахӀматуллагьи, Аллагьасул рахӀматги рещтӀаги, ва баракатугьу, Аллагьасул баракатги рещтӀаги дуда. Ассаламу, Аллагьасул салам, гӀалайна, нижеда лъеги, ва гӀала гӀибадиллагьи ссалихӀина, Аллагьасулги гӀадамазулги хӀукъукъал жодоца тӀуразарун чӀарал Аллагьасул лъикӀал лагъзадеридаги лъеги. Ашгьаду, дида якъинлъун лъала, лъалалда ракӀги чӀола, тӀасанги жанисанги дун нахъги вилълъуна. Дица бицинеги бицуна, ан ла илагьа иллаллагьу, Аллагь гурони гьечӀо жиндие лагълъи гьабизе кколев, цо Аллагь гурони гьечӀо абун. Ва ашгьаду, нахъоги дица гьадабго хӀалалъ якъинлъун лъан бицуна, анна МухӀаммадан расулуллагьи, МухӀаммад Аллагьасул илчи вуго абун. Гьаб нилъеда гьадаб ШугӀайб афандиясул Къалаидул Жавгьир цӀалулеб мехалъ, нилъеда МигӀражалъ бицунеб бакӀалда батана нилъеда гьаб, цинги Аллагьгун дандчӀвазе кӀалъазе щвараб мехалъ, кинабниги малаикзабазул даражабиги нахъа тун цеве щвараб мехалъ, Аллагьасул рахъалдасан кӀалъайил абун, цинги амру гьабунила аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб мехалъ кинаб кӀалъай гьабилеб абунаб мехалъ, цинги рецц гьабейил абунила, цинги аварагас абунила: «Ат-тахӀиятул мубаракату ссалавату ттайибату лиллагь», абун абунила Аллагьасде, цинги гьагъа бицараб магӀнаги бугеб абунила аварагас. Цинги Аллагьасул рахъалдасан гьев аварагасде абунила Аллагьасул: «Ассаламу гӀалайка айюгьан набию ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу», абунила Аллагьас гъосда. Гьеб мехалъ аварагасе бокьанила гьагъаб Аллагьас жинде лъураб саламалъулъги, цинги рахӀматалъулъги, баракаталъулъги тӀолго лъикӀал чагӀи гӀахьал гьаризе. Гьеб мехалъ аварагас абунила: «Ассаламу гӀалайна ва гӀала гӀибадиллагьи ссалихӀин», абун. Цинги гьеб Аллагьасулги аварагасулги кӀалъай рагӀанила чӀахӀиял тӀасиял зобалазда ругел малаикзабазда. Гьеб Аллагьасулги аварагасулги кӀалъай рагӀараб мехалъ, гъол малаикзабаз шагьадат битӀанила: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь», абун. Гьеб буго нилъее Аллагьас гьеб МигӀражалъул сордоялъ Аллагьасулги аварагасулги ккараб мунажат, гьеб буго нилъее какида жаниб парзлъун гьабун нилъее цӀализе. Гьанже, Аллагьумма, салат битӀиги гьечӀ гъолда хадуб рукну. Гьан гъолъулги магӀна бицунеб буго. Аллагьумма, я дир Аллагь, салли, дуца салат рещтӀине гьабе, гӀала саййидина, нижер кӀудиясда, МухӀаммадил, МухӀаммадида, ва гӀала али саййидина МухӀаммадин, нижер саййид МухӀаммадил агьлуялдаги. Кама саллайта гӀала саййидина Ибрагьим, гьанже гьалъ магӀна хъван гьечӀо, дицаго гьабун тела, дуца цӀоб лъураб гӀадин нижер саййид Ибрагьим аварагасда, ва гӀала али саййидина Ибрагьимна, нижер саййид Ибрагьим аварагасул агьлуялдаги цӀоб лъураб гӀадин нижер аварагасда цӀоб лъе. Ва барик, дуца баракатги лъе, Аллагь, гӀала саййидина МухӀаммад, нижер саййид МухӀаммаддаги, ва гӀала али саййидина МухӀаммадин, нижер саййид МухӀаммад аварагасул агьлуялдаги. Ва барик, кама баракта, дуца баракат лъураб гӀадин, гӀала саййидина Ибрагьима, нижер саййид Ибрагьим аварагасда, ва гӀала али саййидина Ибрагьима, нижер саййид Ибрагьим аварагасул агьлуялдаги. Фил гӀаламина, тӀолго гӀаламалда, иннака хӀамидун мажидун, мун хӀамдалъеги реццалъеги мустахӀикъав вуго Аллагь. Гьанже гьагъаб бищун хирияб аттахӀиятуялда цӀализе, какилъ цӀализе бищун хирияб салат буго, гьаб салатул Ибрагьимият абула: «Аллагьумма салли гӀала саййидина МухӀаммадин ва гӀала али саййидина МухӀаммад, кама саллайта гӀала саййидина Ибрагьима ва гӀала али саййидина Ибрагьим, ва барик гӀала саййидина МухӀаммадин ва гӀала али саййидина МухӀаммад, кама баракта гӀала саййидина Ибрагьима ва гӀала али саййидина Ибрагьима фил гӀаламина иннака хӀамидун мажид», абураб салат буго бищун хирияб какилъ цӀализе салават. Гьанже гъоб «кама саллайта» лъалей гьечӀунани, «Аллагьумма салли гӀала саййидина МухӀаммадин ва гӀала али саййидина МухӀаммад» абун телахъ. Гъоб жибго «Аллагьумма салли гӀала МухӀаммад» абизе буго паризаяб жо, рукну, жиб абичӀони как холеб жо. Ахирисеб аттахӀияталда, авалалда гуребха, авалаб аттахӀиятуги, авалаб аттахӀияталда гӀодов чӀейги, гъолда хадуб битӀулеб салаватги гъоб буго, цинги суннатаб жо, жиб танани, сужда гьабизе суннатаб. Сагьвилъан кӀочон тун хутӀани сужда гьабизе суннатаб. Амма как холаро гъолдалъун. Жибго ахирисеб аттахӀияталда рукну буго гъоб. Жибго мисалалда ахирисеб аттахӀияталда авараг «Аллагьумма салли гӀала сайидина МухӀаммад» абуна, «ва гӀала али сайидина МухӀаммад» абизе кӀочон тани, агьлуялде бицине кӀочон тани, гьебмехалъ сужда гьабизе бугоха. Гьанже гъоб кама саллайта цӀалун бахъана мехалъ суннатаб буго, цинги хадуб гьаб дугӀаги цӀалила: «Аллагьумма гъфир ли ма къаддамту ва ма аххарту ва ма асрарту ва ма аъланту ва ма асрафту ва ма анта аъламу бигьи минни, антал мукъаддиму ва антал муаххиру, ла илагьа илла анта, астагъфирука ва атубу илайка, я мукъаллибал къулуби, саббит къалби гӀала диник». Гьаб цӀалулел дугӀаби батӀи-батӀиял руго, цинги гьабги суннатаб дугӀа бугоха. Цоги буго: «Аллагьумма инни агӀузу бика мин фитнати гӀазабил къабри» абураб дугӀаги буго. Гьанже гьаб дугӀаги кама саллайталда хадуб, нахъа ругел чагӀи разилъарав чияс жиго цохӀого чиясе гурого имамасе цӀализе ихтияр кьоларо гъоб, нахъа ругел чагӀазе халат гьабулеб букӀиналъ. 12-абилеб рукну буго «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь» аби. ЦохӀо нухалъ «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь» аби буго рукну. Цинги гъов жибго довехъ кваранехун вуссинги, квегӀехун вуссинги гъов жо суннатаб жо буго. ЦохӀо нухалъ битӀун цевеги вуссун «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь» абунани какил парз тӀубала. Амма суннатаб буго, байбихьиги къиблаялде вуссун вукӀаго гьабила, жиндир хьибилалда вугев чиясда кӀалъин бихьуледухъ дове анивеги вуссина: «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь». Цинги дов хьибилалда вугев чиясул кӀалъин жинда бихьулеб куцалда. Ялъуни жин нилъеца салам кьунани нахъа вугев чиясда нилъер кӀалъин бихьулеб куцалда гьадин вуссинилаха. Керен буссинабизе гьечӀо, керен буссинабизе бегьуларо. Керен буссинабилани къиблаялдаса керен салам кьун бахъиналде буссинабилани гъосул как хола. Керен буссинабизе гьечӀо, къиблаялде вуссун нилъ ругел хӀалда: «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь». Гьумер буссинабила. ГӀодов къулизе гьечӀо. Гьанже цо-цо имамзабаз абулеб буго, салам кьолеб мехалъ гӀодове къула, как бухьунеб мехалъги, Аллагьу акбар абулеб мехалъги букӀуна цо чагӀаз кверал нахъе хьвагӀула, бетӀер гӀодове хьвагӀула. Гьеб жо гьабизе гьечӀо как холелдалъунги. Жибго гӀодове къулун гьадин гьабизе гьечӀо. ГӀодове къулун абун салам кьолеб мехалъ кверал цадахъ хӀалтӀулел гьечӀелъа гъоба как холаро. Жибго битӀун цеве вуссун вугеб хӀалда: «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь». БетӀер гӀодовеги къулун гьадин гьабизе гьечӀо. Гьеб жо карагьатаб буго, лишний движение ккола гьеб. Гьанже жиндир кваранаб квегӀаб рахъалда ругел чиязе салам кьеялде ниятги гьабила. Цин кваран рахъалде салам кьолеб мехалъ, какдаса ватӀалъизеги къасд гьабила, жиндир церехунги кваран рахъалдаги ругелщинал муъминзал жиназеги гӀадамазеги салам кьезе къасд гьабила ракӀалъ. Гьанже квегӀаб рахъалде салам кьолеб мехалъ, гьанже гъоб къасд гьабила, жиндие салам кьурал чагӀазе, гьаб квегӀаб рахъалда бугинарищха кьир? Гъоз кваран рахъалдалъул тӀоцебе салам кьоле. Салам кьурал чагӀазул салам буссинабизеги, жиндир квегӀаб рахъалдаги нахъаги ругелщинал муъминал бусурбабазе, гӀадамазеги, жиназеги салам кьеги къасд гьабила. Как балев гьечӀев чиясеги суннатаб буго какие салам кьурав чиясе салам буссинабизе. Мисалалъе, аскӀов гӀодов чӀун цо чи вугони, вачӀун дица «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь» абурун салам кьун суннат балев вукӀине гьол, мисал, мажгиталда жанив чияс. Цинги аскӀов гӀодов чӀун чи вукӀине гьол, дица салам кьунеб мехалъ салам буссинабизе гъосие суннатаб буго, масала. ГӀабдулвагьаби ШагӀранияс абуна, радияллагьу гӀангьу, ракӀалъ Аллагьасдасан какилъа вахъине изнуги тӀалаб гьабила, гьеб адабалда рекъарабги бугилан. Гьанже гъоб какдаса ватӀалъун мехалъ, цо, мисалалъе, нилъеца цо хӀурматияв, къадру-къимат бугев чиясда аскӀоса нахъе унеб мехалъ букӀунарищха? Эбел-инсуда аскӀоса букӀа, ялъуни цо гӀалимчиясухъа букӀа, ялъуни устарасухъа аскӀоса унеб мехалъ, ине бегьилищ изну босун унарищха? Гъодинаб магӀнаялда кӀалалъ щиб жо абичӀого, ГӀабдулвагьаби ШагӀрани вуго, тӀарикъаталъул кӀудиявлъун вуго вали. Гъос абулеб буго, гъос салам кьелалдейила, авалан салам кьелалде ракӀалъ Аллагьасе изну босейила, цинги какдаса ватӀалъизе изну кьейила, изну гьарара гьадин гьеб къасд букӀинеги лъикӀаб бугила абулебха. Гьеб гьабичӀунани как холеб жо гуро. ЦӀакъ гӀадамал гъафулаб жо буго, хӀатта гӀалимзабигицин рокъове лъугьунеб мехалъ салам кьунгутӀи. Нилъерго минакъа рокъове лъугьараб мехалъ салам кьунгутӀи. Аллагьасги аварагасги гьелдалъун амруги гьабун букӀаго. Аллагьас абулеб буго Къуръаналда: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم». Нуж рокъоре лъугьараб мехалъ дила нужеца нужедаго салам кьела. Рокъов чи ватани, бихьинал руччаби батӀалъи гьечӀо, гъозе «Ассаламу гӀалайкум» салам кьела. Рокъор ратарал нилъерго чӀужуялъе, лъималазе цинги батӀалъи гьечӀого бихьинал цӀуял чагӀазеха. Гьанже чи ватичӀони, «Ассаламу гӀалайна ва гӀала гӀибадиллагьи ссалихӀин» абизе суннат гьабуго. Какилъ гьечӀищха нилъеца тӀолеб «Ассаламу гӀалайна ва гӀала гӀибадиллагь», гъолъ магӀна ккола, Аллагьасул салам нижедаги лъеги, Аллагьасул лъикӀал гӀазаделда лъеги. Салам буссинабизе чи вугеб мехалъ, «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь» абила, гурищха? Гьанже салам буссинабизе чи жанив гьечӀеб мехалъ, «Ассаламу гӀалайна ва гӀала гӀибадиллагьи ссалихӀин». Аварагасги абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Иза дахалта байтака, фасаллим гӀалайгьим, яксур хайру байтика». Мун дурго рокъове лъугьараб мехалъ, дуца рукъалъул агьлуялъе салам кьейила, дур рукъалъул агьлуялъул баракат цӀикӀкӀинила. Гьеб жо тӀадчӀей гьабизе рекъараб суннат буго, Аллагьасул аяталдаги рехсараб, аварагасул хӀадисалдаги рехсараб. Чи ватани, «Ассаламу гӀалайкум» абун салам кьела нилъеца кьолеб куцалда, чи ватичӀони, «Ассаламу гӀалайна ва гӀала гӀибадиллагьи ссалихӀин». Мейла. Мажгитал жанив щвараб мехалъ, гьарадахъ буго тӀоцеве жанив лъугьунеб мехалъ салават битӀила, хадуб тахӀият бала, гьанже салам кьела кин, цо гӀадам, мисалалъе, цо чи как балев вуго, цо чи цо жинго гьабулеб жоялда вуго, гъо жоялдаса отвлекать как балев чияс мешать гьабизеги хӀарамалъидал бугеб, гъо отвлекать гьавулареб куцалда аскӀов вугев цо жоялда вуссинчӀев чиясе кьела салам, гъосда рагӀулеб куцалда. ВачӀуни, «Ассаламу гӀалайна ва гӀала гӀибадиллагьи ссалихӀин». Жиндиего кьела. 13-абилеб рукну буго тартиб гьаби. Гьале цеве бицараб порядокалда цӀуни буго 13-абилеб рукну. Бокьун тани как хола. Бокьун гьагъа порядок хвезабун, мисалалъе, рукугӀ гьабилалде бихьизабун хацин, вахъунги чӀун, ниятги гьабун, Аллагьу акбарги абун, алхӀамги цӀалун, гьаб порядок гьечӀищха? Мисалалъе, алхӀам цӀалилалде рукугӀ гьабуна. Как хола, бокьун гъо жо гьабунани. Сагьвилъун тани, тараб рукнуялда хадуб, хадуб ккараб гӀадада хвела, цинги тараб рукнуялда нахъ босун. Мисалалъе, кӀочон тун, мисалалъе, рукугӀ гьабилалде, рукугӀалдаса ворхилалде, мисалалъе, рукугӀалде арав чи гъой суждалде ине бегьула сагьвилъун, мисалалъе. Гьанже щиб гьабизе ккола гъос? Бокьун гъове анани как хола гъосул. УргъичӀого гъове унатани цӀидасан тӀадеги вахъун, рукугӀги гьабун, рукугӀалдаса «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун тӀадеги вахъун, гьеб мехалъ продолжать гьабила. Масала, суждаялда ракӀалде щвани алхӀам тей, хекко гьеб цӀализе тӀаде вахъина. Амма суждаялда вугеб мехалъ ракӀалде щвани рукугӀ хутӀи, гьелде вахъун гӀеларо, тӀаде вахъун цӀидасан рукугӀ гьабизе ккола, жинда, тӀаде вахъун цӀидасан рукугӀги гьабун, рукугӀалдаса ворхила. Гьанже гъов, мисалалъе, суждаги алхӀам цӀалулев вукӀарав чиясда алхӀамги цӀаличӀого, алхӀам цӀалун вахъараб мехалъ чи суждаялде ана, рукугӀги гьабичӀого. Гъосул рукугӀги гьабичӀого суждаялде чи анани, гъос суждаялдаса гьанже, гъоб суждаялдаса вахъун вачӀинаго, Аллагьу акбар абун рукугӀалда чӀун гӀоларо гъосе. Щиб гъос гьабизе кколеб? Гъосе цин витӀун вахъун чӀезе ккола, гьанже рукугӀалъул къасдалда рукугӀалда ине ккола, гьанже хадуб продолжать гьабизе ккола. Гьеб буго гьелъул къагӀида. Я. Сужда гьабизе ккола обязательно. РукугӀалда хадуб ккезабизе ккола сужда. Сагьвилъун рукугӀалде ун вуго ккола. Сагьвилъун гъой гӀодов унатана мехалъ, бокьун гьабунани как холеб жо сагьвилъун гьабун батанани, нилъер рицин руго сагьвилъа сужда гьабизе кколел жал. Бокьун гьабунани как холеб жо сагьвилъун гьабун батани, цинги сужда гьабизе ккола. Гьанже гьабаалда лъугӀана какил арканал. Гьанже дие бокьун буго цӀидасан цо бихьизабизе Къалаидул Жавагьир цӀалилалде, какалъул кинаб жоги бицун цо бихьизабизе бокьун буго дие гьаб. ТӀоцебе как бухьиялдаса байбихьун бихьизабизе бокьун буго. ТӀоце гъоб как бухьине чӀараб мехалъ суннатал жалгун цадахъ бицина нилъеца, аманту биллагьги цӀалун, къиблаялде вуссун цо-цо чагӀаз гьаб бакӀалде ккун рукӀуна кверал. Гьаб бакӀалде кквезе гьечӀо кверал. Кверал рукӀуна гӀодор риччан. Дица ният гьабун, агӀузуги бахъун, агӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Мисалалъе, дица гьабсагӀат ният гьабулеб буго суннатаб какалъе, кӀиго ракагӀаталъул суннатаб какалъе гьабулеб буго. АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Дица ният гьабуна кӀиго ракагӀаталъул къаде какалда цебесеб суннатаб ратибат базе Аллагьасе гӀоло, Аллагьу акбар. Гьанже ният гьабун бахъараб мехалъ Аллагьу акбар абиги, кверал рорхиги цадахъ байбихьила, цадахъ лъугӀизабила Аллагьу акбар. Кверал рорхизе руго гьаб бакӀалде щвезегӀан. Гьаб кӀиябго гӀиналъул тӀасияб рахъалда килщазул рагӀалал ритӀун, гъоркьияб гӀиналъул тӀатӀила авлалда, гьаб бакӀалда буртӀи килщ битӀулеб куцалда къиблаялдаги руссинарун. Гьадин абун данде ккола Расулул шагьат, гьадин хьвагӀа авла, гьадин хьвагӀаниги нилъер кверал гъодинги жо гьабула, амма суннатаб буго къиблаялде руссун вукӀине, къиблаялде руссин хӀасуллъуларо гьадин хьвагӀанани. Гьадин гьабизе ккола. Аллагьу акбар. Гьанже кверал лъела каранда. Аллагьу акбар абун кверал каранда лъела. Гьаб кенал бакьахъеда бугеб къвакӀараб ракьалда цехеде буртӀин килищги биччан, цо чагӀаз гьадин лъола, цо чагӀаз чехьалда лъола. Суннатаб къагӀида буго нилъер мазгьабалда къвакӀараб бакӀалда ракье, какалда гьоркьоб цехеде бугеб къвакӀараб бакӀалда цехеде буртӀин килищги биччала, гьанже гьаб квегӀалъул гьадин абги лъела, кваранаб квералъул буртӀин килищалъги, гьаб лъабго, гьаб кӀиябго гьитӀинаб килищалъги гьаб бакӀ кквела рищулъ бакӀ. Гьаб кӀиябго килищги расслабленно биччан тела. Дугъизабун гӀебеде гуро, расслабленно гьадин биччан тела. Гьаб буго суннатаб къагӀида. Гьанже гьаб мехалъ букӀуна, гьалъ нилъеца ракӀ ккун букӀуна абалда. Гьанже гьаб жоялъул магӀна гьадин гьабги чӀела, гьанже чӀван гьанже лъалев чияс важагьту цӀалила, яги важагьтуялда цебеги буго Аллагьу акбар кабиран, алхӀамдулиллагьи касиран абураб дугӀа. Гъобги цӀалила, гьанже гъолда хадуб алхӀам цӀалила бихьизабураб куцалда. Гьанже гьаб бакӀалда эхетараб мехалъги, нилъеца цӀунизе ккараб жо буго, гьаб квер бохтул гьадин лъезе бегьуларо тӀирхъун, ялъуни гьадин лъезе бегьуларо, кӀиябго хӀетӀе битӀун къиблаялдеги буссинабун, цо хӀатӀиде хӀалбиччан чӀезеги карагьатаб буго. Гьадин чӀана, цӀалана алхӀамги, алхӀамалда хадуб суратги. ЦӀалун бахъараб мехалъ, гьанже уна гӀодове, гӀодове унеб мехалъ Аллагьу акбар абуги абун гӀодове уна, гӀодове къулиги, кверал рорхиги, Аллагьу акбар абиги цадахъ ккезабила. Аллагьу акбар. Ана гӀодове. ГӀодове араб мехалъги гьаб кӀиябго нилъеца цебеги бицана, къиблаялдеги руссина гьазул хӀасуллъула, битӀун гӀодоре кӀиябго параллельно бугеб мехалъ гьабги жо гьабила, кӀиябго жаниса огъо хъата кӀиябго наккуги ккун, гьадин чӀела битӀун, мугъги битӀизабун. Цинги гьаб рукьабги сокӀун гьучай гӀодор къулла гьеб жо гьабиларо. Гьадин чӀела, гьанже кӀиябго берги букӀина, кӀиябго хӀетӀиялда гьоркьобе балагьун. Гьанже цо рагӀиялда буго, нодо цулеб бакӀалде балагьун вукӀинила как бухьараса салам кьезегӀан, цинги доб цохӀо иллаллагь абулеб бакӀалда хутӀизегӀан буго цо рагӀи. Цоги рагӀи буго, цинги нодо как бухьарас нахъе салам кьезегӀан нодо цулеб бакӀалде балагьун вукӀина, рукугӀалда кӀиябго хӀетӀиялда гьоркьобе балагьила, гъоб атахӀияталда иллаллагь абулеб килщалъ балагьила абураб буго гьеб. Гьанже лъабго нухалъ СубхӀана раббиял гӀазим ва бихӀамдигьиги абун, лъугьараб мехалъ СамигӀаллагьу лиман хӀамидагь. СамигӀаллагьу лиман хӀамидагь абиги, тӀаде ворхиги, кверал рорхиги цадахъ ккезабила. СамигӀаллагьу лиман хӀамидагь. Гьанже Раббана лакал хӀамду милъас-самавати ва милъал арди ва милъа ма шиъта мин шайин багӀду. Гьанже гӀодове унеб мехалъ цо-цо чагӀаз кверал рорхула, рорхизе суннатаб гьечӀо. Какилъ кверал рорхизе суннатаб бакӀ буго как бухьиналъул Аллагьу акбар, рукугӀалде унеб мех, рукугӀалдаса СамигӀаллагьу лиман хӀамидагь абун тӀаде вахъунеб мех, авалаб атахӀиятуги цӀалун, лъабабилеб ракагӀаталде тӀаде вахъунеб мехги. Гьеб бакӀал гурого, какилъ кверал рорхизе суннатаб бакӀ. Цо-цо чагӀи диде даже рихьана, суждаялда гӀодоги чӀун, суждаялдаги кверал рорхулел чагӀи. Гъол гьечӀо. Гъобу суннатаб жо гуро, карагьатаб жо буго гъоб. Гьанже рукугӀ бахъараб мехалъ, ана гӀодове Аллагьу акбар. КӀиябго квер, цинги Аллагьу акбар абулаго ина, гӀодове суждаялде щвезегӀан цӀала гъоб, тӀоцебе кӀиябго накко, хадуб кӀиябго квер, кӀиябго кверги къиблаялде буссинабун килщалгун лъела, гьанже нодоги мегӀерги. Гьанже гьаб гӀодов чӀолеб мехалъги, гьаб пицӀи махӀалдаса мачӀ батӀа гьабила, цинги мачӀалдаса чехь батӀа гьабила, кӀиябго хьибилалдаса рукьаги батӀа гьабила бихьинчи, гьадин рагьун вукӀине, цоцазда хъвачӀо вукӀине суннатаб буго бихьинчиясе. ЧӀужугӀаданалъе данцун вукӀине буго. Гъобаги гьаб рицана гьал шурутӀал, СубхӀана раббиял, цинги СубхӀаналлагь абулеб къадаралъ гъова хӀалкун чӀей, нодоялъул бакӀлъи сужда гьабулеб бакӀалде гӀодобе биччай, анкьго лагаялда гьагъа рицараб нодо, кӀиябго жаниса квер, кӀиябго наку, кӀиябго хӀетӀиялъул гъоркьия рахъ. ХӀатӀикьалъул гъоркьия рахъалъул цо гьитӀинаб бакӀ гӀодоцун букӀин. Гьанже нодоялъул бакӀлъи сужда гьабулеб бакӀалде биччайги, гӀодов къулеб мехалъ суждаялъул къасдалда гӀодов къулиги. Гьаб жо тӀубала, гьанже СубхӀана раббиял аъла ва бихӀамдигьи лъабго нухалъ абила гъоба. Абун бахъараб мехалъ Аллагьу, гьанже гьаниса Аллагьу акбар абун тӀаде вахъина, тӀаде вахъунеб мехалъ суннатаб буго кӀиябго суждаялда гьоркьоб, кваранаб хӀетӀеги бугеб хӀалалда эхетун тун, квегӀаб хӀетӀеги бегизабун, гьелъул хӀатӀихъинкӀалда тӀад гӀодоги чӀун, Гьаб бакӀалда абила: «رب اغفر لي وارحمني وارزقني وارفعني واجبرني واهدني» абуралъунги дугӀа буго. Гьаб дугӀа лъалес дугӀа цӀалила, лъаларев чияс: «رب اغفر لي وارحمني». ЗахӀматаб жо гьечӀо, бокьарав чиясда лъалеб жо буго гьеб магӀна. Гьеб магӀна ккола: «Аллагь, БетӀергьан, дуца дир мунагьалги чуре, мунде гурхӀа». Гьагъаб жо абулеб мехалъ кверал гьадин лъезе гьечӀо. Гьадин гӀадатияб куцалда лъела кверал. КӀиябго суждалда гьоркьоб гьаб аттахӀияту цӀалулеб мехалъ гьадин лъезе кколаро, гьадин лъола кверал. Гьанже гъоб абулеб мехалъ кӀиабилеб суждаги гъобго хӀалалъ гьавула. Гьанже салам гъобго хӀалалъ гьавула, гьанже кӀиабилеб суждаги гьабун тӀаде вахъунеб мехалъ, «Аллагьу акбар» абун гьаниги вахъун, гьаниса кӀиясан квералги гьанир лъун, тӀаде вахъине суннатаб буго, хасго херав гӀажизав чиясе. ГӀолохъабазе цинги нилъер мазгьабалда тӀохьодаги гьагъав херав чи гӀадин вахъайилан хъван букӀуна. Амма кӀудиял чагӀаз абулеб жо буго, цинги гъоб бугила гӀажизал чагӀазе бугеб жо. ГӀолохъанчи гъо суждаялдаса вахъун вачӀунаго, партӀан тӀаде вахъун витӀун эхетелила. Гъоб гьанже тӀаде вахъунеб мехалъги, кверал рорхизе гьечӀо, гьаниса вахъунеб мехалъ авалаб аттахӀияту цӀалун вахъунев вугонани гурого. Лъабго ракагӀат маркӀачӀул какалъе, къади-бакъанил какалъе, боголил какалъе, гьанже гъоб аттахӀияту цӀалун вахъунеб мехалъ «Аллагьу акбар» абун, гьеб мехалъ рорхула. Гьанже салам кьолеб мехалъги, гьанже гьагъабго къагӀидалда гьабила кинабниги кӀиябго ракагӀат, цинги ахирисеб аттахӀиятуги цӀалун, салам кьолеб мехалъги, кверал лъолеб куц бицана, кӀияб мачӀал рагӀалда гъолъела, таваррукалда чӀезе бажарулев чиясе таваррукалда чӀезе суннатаб буго, таваррукил абулеб жо ккола, кваранаб хӀетӀеги бахун чӀезабун, квегӀаб хӀетӀеялъул килщалги гъолда гьоркьоса къотӀи раккизабун, цинги квегӀаб рахъ къотӀиги ракьалда цуйзабун гьадин чӀела, цинги квералги кквела гьадин, лъабго килищ данде къала, буртӀин кил, гьаб чӀикӀалулеб килищ биччан тела, гьаб буртӀин килищ гьалда гъоркьа лъела, гьадин абги лъела рагӀалда. Гьанже «Иллаллагь» абулеб мехалъ гьалъухъги балагьила. Салам кьолеб мехалъги къиблаялде вуссун байбихьила салам кьезе: «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь». Гьеб буго гьелъул къокъаб къагӀида гьабулеб. Гьаб бакӀалда нилъеца цӀунизе ккараб жо буго гьал алхӀам аттахӀиятуялъул магӀна хисулареб куцалда гьаб жо цӀали буго кӀвар кьезе ккараб жо. Аллагьас тавфикъ гьабеги.